אוי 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 שבסתר עליון בצל שדי תלונם באומר לבה מחסי ומצודותי אלוהי אבטח בו כי הוא יצילך מפח יבוש מדבר העולם דברתו יעשך לך ותחת כנפיו תחסה צינה וסוחרה מיתו הלא תירא מפחד לילה מחץ יעוף יומם ומדבר באופל יהלוך מכתב ישוט צחיים זיפול מצידך 1000 מימינך אליך לא ייגש חרק בינך תביט בשילומת רשעים תראה לא תאונה לך רע ונגע לא יקרא בעולך יקים עליך יצווה לך לשמרך בכל דרכך יבל כפיים יישאו לך תיגש אבן רגליך יגש שחל בפתן תירא כי אמוס כפירת אני יד כי בי חשק ואפלתהו אשג והוא כי ידע שמיתו יקרני ועיניהו עמו אנוכי בצרה חלצהו ואכבדהו תזורך ימים אשביעהו והראהו בישועתי השביעה